The approval for allowing the students to write the Kokborok subject in Roman script in the board examination was not given due to the state indefinite strike, but it was already approved by the state government. State BJP Vice President Bipin Debbarma said this over the issue of Roman script through a press meet on Tuesday. A statewide indefinite national highways, rail and road blockade for the demand of use of Roman script for Kokborok subject was organized all over the state on Monday morning as per the date was given. Tripura was in a hot situation whole day on Monday. Likewise, the TSF and TISF warriors had organized a protest in front of CM House and in front of TBSA office, raising the demand of Roman script. Furthermore, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma came live on social media on Monday afternoon from Delhi and shared one announcement regarding the roadblock. The Maharaja said that Central Land and Central Authority make an announcement that the examination will be conducted like other years in the board exam, but unless the official statement is given, the roadblock must be maintained still. However, in the end, the indefinite strike was lifted after the state government gave the approval to allow the students to write in both Roman and Bengali script in the board examination at around 6 p.m. evening, said the former TSF state president and Tipra Motha MLA Biswajit Koloi and present GS Hamlo Jamatia. However, the approval for allowing the students to write the Kokborok subject in Roman script in the board examination was not given due to the state indefinite strike, but it was already approved by the state government. State BJP Vice President Bipin Debbarma said this over the issue of Roman script through a press meet on Tuesday. Jara satro satri swrwngwi tongnai, porinai jwrokno bahai khe borok rajnoitik bhabe borokno laba labi nanani thang tani satrorokno andolon khaina bagwi borok ramao kari rikha. Kintu chwng nukjakha, o je kaisa script ni somosya no twinai chini hasteni mananiyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, tei chini rajyoni Bharatiya Janata Party ni Pradesh Sabhapati Shri Rajiv Bhattacharya ji, ba chini rajya sarkarni ba kendra sarkarni chini mananiyo Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji, bo borok bahai nai tongo je Tripura rajyoni protyekta jonojati satro satri rokni porinani thani kunu jate somosya wngya tei o somosyani somadhan no bahai khe khai mano. Chwng nukjakha je script ni somosya phaitani o chini je Roman ba Bengali script no jeta somosya choli laimani jagao chini rajyoni mukhyamantri already omoni sai 2 mas age no je kendra sarkar no NCERT ni chairman no already dui dui bar chithi rohorkha je Tripura rajyo bo je Bangla and Roman script both mane script no no jate satro satri rok porikha o swimana wngthok hinwi nai already chithi rohorkha. Chwng mananiya mukhyamantri sir bai dui dui dopha o meeting khaikha, norok nukha IPFT, chwng BJP IPFT bo achuk laikha, achuk laio IPFT BJP ni same no je Tripura rajyo ni je chini kungthai barani satro satri rok porikha ba porinani thangtani jate borokni kunu jaga somosya wngya twi ba borokni bhobishyot hamya wngya twi rajya sarkar aboni bagwi samung khlaina bagwi. To rajya sarkar mananiya mukhyamantri borok chesta khaimani pore i je kaisa CBSE bo tabuk chwng Roman bai swimanani aboni bagwi chini mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha sir no tei chini rajya sabhapati chini Rajiv Bhattacharya ji no paiphlaiya hambai ma rwo tei jara satro rok bo jara amtwi andolon khai mane andolon khainai borok jate amtwi rok thangya tei borokno bo ang ani torof theke media ni madhyome ang kaisa request tongnai je andolon mani joto kisu somosya ni somadhan wngya, rajya sarkar protita muhurte norok logi tongo, norok kaham khai porina nangthu, kaham khai porikha swi kwbangma thaio norok jaga jaga o kaham jaga sogwi nangthu, chwngbo abono naio, abono prarthana bo khlai Bhagwan thani. To agami kal Ma Saraswati puja ni din norokni porikha, jara satro board porikha rinai ba jara Tripura board ba CBSE board exam rinai jotono ani kha kaham tei ani hamjakmung yapharo. Tei Ishwar thani ang prarthana khlaio, norokni protita exam kaham naithok wngwi nai je agami dino norok bhobishyot ujjwal wngthu, naithok khai chwngsacha khai norok bhobishyot, norokni poribar jotoni bagwi shubho kamna ang janogo. Reporter by Salsang from Agartala, Chini Khorang.